Ine ngati president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi mundilolenso lero pa 15 May 2024 kuti ndikagwirizane ndi activist Steve Chimwaza amene alankhulapo zoona zake zenizeni za anthu amene amatchedwa kuti ma-analyst kuno ku Malawi, kunena kuti inu Amalawi mukuyenera mudziwe, ndipo izi tikunena mopanda mantha komanso kunena mwachilungamo mu dziko la democracy, kuti kuno ku Malawi tilibeko ma-analyst. Tikati ma-analyst ndi anthu amene amayikirapo ndemanga pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikuwakhuza Amalawi. Kwa zaka zambiri ndakhala ndikuchita study monga amene achitiranso study a Steve Chimwaza, amenenso ndi mmodzi mwa anthu amene ali ma-activist amene ali achilungamo kuno ku Malawi amene samalola zachibwana, kunena kuti ma-analyst athu akuno ku Malawi ndi azatenge makawazi amene amalankhulapo pa zinthu makamaka akalandira ndalama ndi cholinga kuti asangalatse amene apasa ndalamawo, popeza kuno ku Malawi kwaphweka ndalama zaphweka, ndelero kwazuka ma-analyst osiyanasiyana amene amalankhulapo nkhani ncholinga kuti akomese kapena asangalatse amene ali mboma. Chifukwa mmene alili Malawi lero, olo munati mukamufunse mwana wang'ono kumfunsa kuti kodi Chakwera angazawine kapena Chakwera mukumufuna, palibe amene angavomere kuti azamvoteranso Chakwera. Lero ndizodabwisa kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wangopita kunjamba ndikukalankhula kunena kuti iyeyo azawina 2025 komanso azachita fix ziko lino within 2 years. Ndiye nake apasidwa ndalama ndikupita ndikumakasusa zimenezi. Analyst amene timamuziwa ifeyo amachita balance ma issues. Ndi chifukwa chake timakondwera radio ngati MBC makamaka Zodiac, chifukwa ujeni MBC ndi imodzinso mwa ma radio kapena ma TV station amene akuchita mislead Amalawi muno Malawi, kuwauza zinthu zonama. Ndiye ife timakondwera MBC yo ikamanena zonamazo, chifukwa timaziwa kunena kuti zimenezi siziyatengera kwina kulikonse, komanso mwina akunena zimenezi chifukwa choti apasidwa ndalama. Koma ma radio ngati Zodiac, Times, ma-analyst apamenepo amanena zinthu zenizeni zokuti Amalawi akamva azigwirisa ntchito. Sopano ngati iyeyo Mutharika wanena kuti azachita fix ziko lino kwa 2 years, chavuta ndi chani kunena kuti iwo onso a MCP amene akukutumani inuyo nawonso angolankhula kuti kodi mavuto amene akukumana ndi Amalawi azawachita fix bwanji? Chifukwa ine sindikuonapo zifukwa zonena kuti MCP azikanena kuti azawina zisankho pakana akhala mboma pakana 2030. Imene iyi ndikufuna ndikuuzeni Amalawi kunena kuti ndizoona ndi MCP azakhala mboma pakana 2030 chifukwa chobera. Ndipo President Chakwera wachita kunena molimba mtima ku stadium kuja ku Kamuzu Day, kunena kuti wina afune asafune iyeyo azakhala pampando ndipo Amalawi amuvotera pakana 2030. Ndikumazifunsa kunena kuti kodi mmene wachitira perform Chakwera Amalawi angamusankheso kuzafika 2030? Ngati ku stadium konkuja kumene anthu anapita aiwowo apasa makobiri, anthu amatukwana kumene kuja ndikumayimba nyimbo zonena kuti achoke, mphamvu zonena kuti azavoteredwaso pakana 2030 akuzitenga kuti? Ndi pamenetu Amalawi mungasegule maso wanu, ndi pamenetu zipani zosusa mungakhale maso wanu oseguka muyang'ane patali, kunena kuti wamisala anaona nkhondo, komanso mukampeza wa blind akunena kuti ndikumenyani akulu amakhala kuti waponda mwala.
ndipo ndinene pano kunena kuti ngati MCP sizabera iyoyo sizawina, koma ngati izakhale chisankho cha one on one sindikutha kumuonapo m'Malawi wina aliyense amene angazavotere Chakwera olo atakhala kuti MCP yo kapena atonse alliance wo amusankhaso Saulos Chilima kuti ameneyo ndi azakhale president kapena azasogolere mgwirizano. Ine sindikuonapo chimene angachite deliver chifukwa onse nsomba imodzi ikaola nze kuti zonse zimenezo zaola, chifukwa Chilima amene timamuziwa ife amene anali ku DPP nthawi imeneyo amene amalankhula CMweyo ali panoyi, amene ali panoyi ndi wa feki. Choncho inu ma analyst ngati mwasowa zochita kunali bwino kuti muzingolandira ndalama zanuzo zimene akukupasanizo muzidya kusiyana ndi kubweresa mbwerera, chifukwa bwenzi pano mukumachita balance zimene alankhulawa ndi zimene alankhulawa. Ngakhale olo Moses Kunkuyu atafusidwa nkhanicha yamukulira mkamwa walephera kuinena. Choncho ku Malawi kunoko kuli makawazi, kuli anthu ofuna ndalama osusuka amene amazitenga kuti ndi ma analyst koma ali anthu okuba amene amapasidwa ma business afetereza timaziwa, ena anu mukupangiridwa nyumba renti ndi MCP timaziwa, ena anu mumapangiridwa ma passport yanu 2 days mwakhala mukupita kunja kuti mukapange deal za fetereza timaziwa. Ndiye palibe chimene mungatiuze, komanso ena anu ma analyst ena anu ndi ochokera kwawo kwa Chakwera, ndiye mungatiuze kuti chani Malawi muno mmene alili mavuto Malawi muno mmene akuzunzikira Malawi sindikutha kuonapo wina ache atatenga voti yache ndikukampasa Chakwera. Tangoganizani mwachisanzo mmene akuzunzikira mavenda leroli asite akukwanisa president ali pompo muziko momo ndikumazuza anthu a muzikomo, ngakhale atamuona kuti uyu ndi mzimayi wanyamula mwana watenga matewera ache akuzunzika wanyamula mbatata zache kuti angopeza kakobiri monga amene zachitikira ku area 47. Apolisi ochuluka ndikumuchita misihando mzimayi amene anatenga mbatata zache mulichero kuti angogulisa apeze chakudya cha mwana. Kodi mukamapanga zimenezi simmamva chisoni? Simmakhala ndi chikumuntima kunena kuti amene mukumuzuzayi ndi Malawi nzanu? Osangomulankhula mwa ulemu bwanji kunena kuti amayi malo ano siogulisira pitani mukagulise kumuzi, koma kummenya munthu mzimayi ali ndi mwana ndizomvesa chisoni kwambiri. Kodi munthu ngati amene uja angakavotere Chakwera? Mmene Amalawi akuzunzikira panopa olo kunkhani ya mapasipoti tikunena pano kunsanje komanso kuchikwawa anthu ambiri chifukwa cha kuvuta kwa mapasipoti akumaganiza kuti angopita ku South Africa via Mozambique, ndipo inu mukulidziwa ziko la Mozambique mmene limazuzira anthu. Tikunena pano kuli anthu ochuluka kubeira ku prison, koma boma la Malawi likudziwa zimene zikuti anthu ake ali kumeneko sangapite kukachita negotiate ndi ya ku Mozambique kuti anthu aja abwerere. Kodi anthu aja mmene akuvutikiramo komanso mmene anthu akuphedwera kumenekoko, anthu akufa ku ndende ya kubeira ku Mozambique ochokera ku nsanje ndi kuchikwawa chifukwa cha mesi imene munapanga inuyi yomapanga mapasipoti afeki amene eno tikunena kuti even pa international civil aviation standard sakuchita meet. Leroli akwa amene anapeza komwayi akubwezedwa ngati ku maiko ngati ku Italy, maiko ngati ku Norway ndi maiko ena amudera la Scotland. Maiko amene akubweza anthu amene akukalowa maiko awo chifukwa chokuti passport amene akupangidwa amene anapasidwa kampani ya mwana wawo akuoneka kuti ndi afeki ndipo sakuchita meet international standards. Tinanenapo kale zimenezi, koma leroli ose maanalisti ose aja akuziona zimenezi. Even ngakhale Chakwera ananenapo so kunena kuti ineyo ndizakachita rani ziko lino kwa 2 years opanda kulitukula ziko lindizachita resign. Bwanji iweyo ngati uli analyst weni sukubwera poera ndikumuzuzula Chakwera bwanji? Kodi sawano analyst wanu mmangopangira zipani zosusa? Fajeto analyst sign yakukhala mnimbali
analyst ene azilankhula konsekonse mmene performance imene ikuchitira boma ndi performance imene ikuchitira kapena zipani zosusa. Koma inu mmangolankhula mukaona kuti walankhulayo ni Mutharika. What about Chakwera? Mphamvu zimene amazilankhula zija ise sign yonena kuti azabera zisankho. Bwanji simunamuzuzule kunena kuti imene ija zisankho ndi competition, ife tizafuna tizakhale ndi fair and free elections in Malawi. Bwanji zimenezo simunazinene. Bwanji mmene anthu akuvutikira muno Malawi olo ma department osiyana kulibeko even funding, bwanji simukuzuzula. Mmene akuzuzikira akaidi muno Malawi ma prison mulibe mozakuja, bwanji inu ngati muli analyst weni simukuzuzula. Tikunena panopa kuluwani uko ku prison, kuluwani chakumwanza uko amasamusa akaidi, amasamusa akaidi kuchoka nao ku Mwanza kuluwani kupita ku Chichiri. Koma chifuka chokuti boma ili lingoba ngakhale magalimoto a prison alibe, panopa kwachitika ngozi wa prison wamwalira kumene koko ogwira ntchito wa prison officer, komanso akaidi awiri so amwalira chifukwa choti galimoto ijayo ndi galimoto yokuti inatha kalekale, inalibe mpweya, lero yapha anthu. Koma nkhani imeneyo mukuyibisa. Inu ngati ma analyst simukunenapo china chilichonse. Ndiye mukufuna mutiuze kuti chani inuyo mukamanena kuti ndinu analyst, ndipo ena inu mukamatengedwa kuti ati ndinu ma analyst, ine ndi madabu atu chifukwa you doesn't qualify to be an analyst anymore, because even period yani yoti mukhale muzilankhulirapo ziko lino inatha kalekale. Ndiniyo sabola wa kalekale wokuti sanga waweso. Andi timayembekezera kuti anthu ngati inuyo muzimuuza president yo chilungamo. Muzimuuza chilungamo. Zili ngati chimozimozi so andale ena akuno ku Malawi amalolera ndithu minister ndikumakathamanga ncholinga kuti ati aoneke kuti ali pa ndipiti wa anyamata, ncholinga kuti president amukonde. Koma ndiye mwaziona nokha kunena kuti the writing is on the wall, anthu akukanani. Mukonza kuitana mabandi osiyana, mukonza kupanga za matimu koma stadium singazaze, mukonza kuwapasa anthu ndalama ndikumanyamula mmagalimoto kumasisa pamisesa ndikumapasira pamene po ndalama, koma anthu akangofika paja pamachodwa palimbi akumabwerera. Mukonza kupita ku Tcholo kumakatenga anthu mmagalimoto koma anthu akutcholo ndinu anthu oyipa kwambiri. Mukalolere anzanu kupasani ndalama koma inu osakwera mmagalimoto. Anthu akutcholo mukonza kuwapasa anthu mamiliyoni koma nthawi ikakwana yakwana palibe amene angakuvotereni. Ndipo ndikupempheni Amalawi nonse kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, ili si boma lokalivotera koma ili ndi boma limene muti muzipita ku misonkhano yawo. Chonde muzipita ku misonkhano yawo muzikalandirako ndalama. Mmene wavutira ndalama Malawi munomo kamene mmene wavutira Malawi, pakuyenera kuti Amalawi chonde musasiye muzipita ku misonkhano ya MCP muzikalandira ndalama zaphweka kopsa. Mukalandira ijani atukwaneni, komano mukati chonjo kavotereni zipani zimene mukuziziwa kuti ziwombosa Malawi. Awawa asamakunamizeni kuti ati ali ndi welfare ya anthu ndipo sakufuna kunena chilungamo. Ndi chifukwa chake NRB, National Registration Bureau, ikupanga za chinyengo. Ngakhale a polisi amene asakunamizeni kuti anthu anamenyedwa kulilongo yaja sakwaziwa, akwaziwa koma siku lake ndi limodzi chilungamo chizaziwika ndipo muzagwidwa. Bon calendar the DC, mwana wosawopa wina aliyense. Ine ndine woopserapo kwambiri.